Bini lu walaupun orang Jawa, kan ngomongnya kagak lembut. Ngegas juga, pakai nada tinggi. Oh, ente nyalahin bini ane? Kagak, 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 kagak. Maksud gua begini, bini lu sama bini Rustam tuh sama aja, 11-12. Enak banget ente. Hati-hati kalau ngomong, jangan samain bini ane sama bini si Rustam. Kalau ente nggak sekongkol sama si Rustam, ngapain ente nongkrongnya di warungnya Rustam? Oh, berarti lu pengen gua itu berantem sama si Rustam, musuhan sama si Rustam begitu? Merabal ente. Ente merabal. Teh. Ngapain kamu? Mau ikut-ikutan? Enggak. Ternyata benar. Mereka semua sekongkol sama si Wul-Wul. Kau pikir aku nggak bisa sendiri-sendiri? Hmm? Ya wes, aku nggak punya teman juga nggak apa-apa kok. Ngapain kamu kesini? Kamu kan pendukungnya Jamil. Alah, Kalau kamu mau bersekongkol dengan Jamil, pergi saja sana. Tam. Gue juga kan temen lu juga, Tam. Temani saja si Jamil sana. Kamu tidak butuh teman. Kamu, si Yusuf, si Rohim, si Diki, sama saja. Hah? Anak buahnya Jamil, antek-anteknya Jamil semuanya. Walah, ternyata bener juga apa yang dibilang sama si Jamil. Lu tuh orangnya keras kepala, susah dibilangin, ngedablek, egois. Apa? Alah, salah ngomong gue, Tam. Berani-beraninya dia ngomong begitu sama aku. Bini aneh sakit hati dik sama omongan si Wulan. Paham ente? Iya, bini lu walaupun orang Jawa, kan ngomongnya kagak lembut. Ngegas juga, pakai nada tinggi. Oh, ente nyalahin bini aneh? Kagak, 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 kagak. Maksud gua begini, bini lu sama bini Rustam tuh sama aja, 11-12. Enak banget ente. Hati-hati kalau ngomong, jangan samain bini aneh sama bini si Rustam tuh. Ah, lu mah kayak perempuan. Bini lu musuhan, ikut-ikutan musuhan. Perempuan? Ente bilang aneh kayak perempuan? Hah? Mem, lu mau kemana? Aneh mau kasih pelajaran tuh si Rustam. Jangan, jangan, jangan. Ya, yang ngomong gua, bukan si Rustam. Duh, ya Allah, Po. Eni tuh masih syok banget loh, Po. Masih deg-degan ini. Ya apalagi gua nih. Mereka yang berantem, kita yang mati ketakutan sih. Iya. Tapi kalau kayak gini tuh seru loh, Po. Ada deg-degan, takut ser-ser gimana gitu. Soalnya ini di kampungnya dulu nggak pernah ngerasain kayak gini. Lu kan emang nggak punya temen nih. Tuh. Po, anterin Eni ke depan yuk. Ya udah deh yuk. Tapi tarik napas dulu deh ya. Ya udah yuk. Ini enak kan ya? Iya. Harus dikasih pelajaran. Elah, iku nganu Pamela. Lihat terserah mau Pamela ke mau apa. Si Rustam mau berantem sama si Jamil. Waduh, Tam. Maksud gua, lu jangan sampai berantem biar bini lu yang berantem lu jangan. Minggir, ente. Jangan. Ya, yang ngomong itu gua, bukan si Rustam. Minggir, ente. Maksud gua begini, Mil. Tam, tunggu Tam. Apa kamu? Hah? Tam, jangan berantem. Eh lah, tolongin gua lah. Nggak mau ah. Ella takut ketampol, takut ketonjok. Ella nggak mau ikut campur. Tam, ini gue yang salah, Tam. Gue salah ngomong sama lu. Indah, kamu benar, Im. Udah dong jangan berantem. Tam, biasanya gue yang salah, Tam. Lu yang benar. Indah, Im. Kali ini kamu benar. Hah? Si Jamil itu memang kurang ajar. Yalah, Tam, pas giliran gue salah, lu bilang bener. Pas giliran gue bener, lu bilang salah. Terus gue kapan benernya? Hah? Sekarang, kamu benar sekarang. Yalah. Lepas kamu, lepas, Im. Putri. Nik, Aku ikut-ikutan. Mau tak labrak sekalian? Oh, jadi pada ngumpul-ngumpul di sini. Apa lagi? Lepas, Im. Tam. Lepas. Udah, Tam, ada yang beli, Tam. Ada yang beli. Tuh, yo. Udah ya. Oh, kamu bohongin Ambo. Hah? Kamu membohongi Ambo. Ya, makanya lu tuh jangan berantem, Tam. Udah, Rustam. Ya, makanya udah, Tam. Lu tuh jangan berantem, Tam. Kenapa? Hah? Kenapa? Hah? Kamu itu temennya Jamil kan? Eh, Tam. Awas kamu. Gue tuh belum selesai ngomong. Iya, gue tuh temennya si Jamil, temen lu juga. Tuh kan? Hah? Hah? Kamu menyebut nama Jamil duluan? Hah? Yalah, waduh, Kamu memang antek-anteknya Jamil. Hah? Buktinya kamu lebih mendahulukan menyebut nama Jamil daripada nama Ambo. Aduh sih udah, kayak anak kecil aja sih. Udah, jangan berantem dong udah. Aduh. Ya udah, gua nggak bakal ngomong lagi, Tam. Ya sudah kalau begitu lepaskan Ambo. Udah Rustam, jangan berantem udah. Lepaskan. Ya ampun udah tua juga. Lepas, lepas. Ulan, cepet kemari Ulan. Udah Rustam mau berantem sama Jamil. Cepet ya. Tam, Lepaskan. Ya, Rustam ya ampun. Tam, udah, Tam. Ya udah, ya Allah jangan berantem ah udah. Aduh, kumaha ieu. Hai Nik. Mbak Nuni, ini nggak sembunyi. Baru aku tahu. Begini ya cara kalian berteman. Pak Sopi sama Eni tega ya sekongkol sama Wulan buat musuhin aku. Ya wes gak apa-apa, gak apa-apa. Aku juga gak butuh teman. Mbak, Kenapa? Kenapa kok nggak mau lihat muka saya? Pasti disuruh ya sama si Wul-Wul. Wulan bener-bener udah bikin aku murka. Udah, Tam. Malu, Tam. Udah tua, Tam. Tam, Tam, Tam. Diam. Udah, Lepas. Kamu lepasin. Ini salah gua, Tam. Gua salah ngomong. Indah kamu benar. Kamu Indah terima. Tolongin gua, Em. Em. Tam, udah ya, Tam. Tam. Lepas, Im. Mel, gua salah ngomong. Cop. Awas, Cop, bantuin gua, Cop. Him. Diki sama Jamil berantem, Him. Cop, temenin. Cop. Him, lu di mana, Him? Saya di sini, Kang. Mel, jangan, Cop. Mel, jangan. Kenapa si Jamil berantem sama lu, bukan sama si Rustam? Gua bukan berantem, gua lagi nahanin dia. Tahanin, tolongin gua, awas. Ini, Mil, slow, Mil. Tolongin gua, Em. Em. Tam, udah ya, Tam. Malu, Tam. Udah tua, Tam. Slow. Mil. Aduh, yang berantem teh banyak pisan. Sebetulnya berantem tuh mereka-mereka apa mereka sama kita apa mereka sama siapa sih? Ya, gue juga nggak tahu nih. Aduh, ini takut nggak berani pulang. Ya, apalagi gue nggak berani keluar nih.